Tere, Mart! Tere! Rääkisime eelmine kord minevikust ja kuidas minevikust vabaneda. Aga nüüd, kui me oleme minevikust vabanenud, siis me oleme jõudnud oleviku, ehk sellesse tänasesse päeva. Kuidas selles tänases päevas, nüüd selles uues olemises hakkama saada ja kuidas püsima jääda selles uues olemises? Me rääkisime eelmine kord sellest, et me saame oma minevikust välja astuda. Ja nüüd täna räägiksimegi siis sellest, et kuidas see astumine siis käib, kuidas see tänases päevas siis juhtuma hakkab. Tähtsamaid asju selle juures on see, et me saame toetuda sellele, mis on tegelikult olemas, päriselt. Ja siin on meil vaja midagi, mis on väljaspool meid päriselt tegelikult olemas. Et meil on vaja välist jõudu. Ainuüksi see positiivne mõtlemine, et ma hakkan nüüd paremaks ja astun välja ja see enam mind ei puuduta, ehkki tegelikult puudutab. Võib-olla need mineviku haavad ja igasugused läbikukkumised või teiste inimeste arvamused või mis iganes ma minevikust kaasa olen saanud, mida me eelmine kord nimetasime nagu objektiivseteks teguriteks ja subjektiivsed tegurid samamoodi. Et me ei saa neid lihtsalt ignoreerida, sellepärast, et meie mina pilt on kujunenud kõigi nende tegurite koos nagu summana. Ja seda lihtsalt niisama ühe positiivse mõtte jupikesega ei muuda. Muidu me oleksime kõik skisofreenikud ja oleksime kuskil, ma ei tea, kuskil ravil. Et meie psüühika vajab natuke tasakaalustatumat nagu lähenemist kõigis asjades. Ja see, ka oma minevikust välja tulemine või mineviku maha jätmine on seega niisugune pikem protsess. Ja võibolla esiteks, mis on see jõud siis, millele me saame toetuda? Kõigepealt Jumala sõna ütleb meile, et kui keegi on Kristuses, siis tema on uus loodu. Ta on uus olend, keda varem ei ole olnud ja ta on keegi, kes siis on alles praegu tänases hetkes loodud või kuidas mõtlen, ta on alles täna tekkinud. Vaata, uus on tekkinud. Kõik vana on möödas, kõik uus on tekkinud. Vana eestikeelne tõlge ütleb tema kohta, et see on uus loom, uus elukas tähendab. Teda ei ole varem olnud. Mis tähendab, et meie vaimne identiteet on uuenanud juhul, kui me oleme tulnud Kristusesse. Ja kui me ei ole Kristuses, siis on meil võimalik sinna tulla ja meil on võimalik saada see vaimne identiteet uuendatud. See tähendab, et Jumala vägi, mis on reaalselt Kristuses olemas, kuna Kristus tegelikult on olemas, tegelikult on surnud meie patudest ja kõik on päriselt juhtunud, siis meil on midagi, millest me saame reaalselt kinni võtta ja millele tegelikult toetuda. Nüüd, kui ma vaimsete seaduste või vaimulike seaduste abil või neid tundes, neid järgides, nii-öelda tulen Kristusesse nende seaduste alusel ja hakkan kuuluma olema Kristuses, siis juhtub üks asi, et Jumala vaim, mitte minu tublidus, vaid Jumala püha vaim hakkab uuendama, mida ta loob minu sees uue olemise. See ei ole siis üldse mitte positiivne mõtlemine, vaid see on midagi, mis toimub minu väliselt täiesti. Selles mõttes mina teen selle juriidilise sisemise akti, et ma avan oma südame Jumalale, ma tunnistan oma ülehastumised ja patud, ma mõõdan ennast Jumala mõõdupuuga ja ütlen, et see mõõtmistulemus on õige ja lähen sellega Jumala ette kohtusse. Jumal mõistab mu süüdi vastavalt oma asjadele, oma, nii nagu seadus ütleb, ja nüüd ma appelleerin sellele, et karistus on minu vast ära kantud, Kristus on uue aadamana minu vast karistus ära kantud. Ja kohus aksepteerib selle, mind astakse lahti, karistus on kantud, asi on lõpetud, läheb arhiivi, ma olen vaba. Ja minus, nüüd on pühal vaimul õigus tulla minu sisse ja renoveerida mind täielikult. Ja nüüd tuleb minusse see uus olemine. Et nüüd, kui see on juhtunud, siis saab öelda minu kohta, et ma olen kristlane. Kui seda ei ole juhtunud, siis ma olen lihtsalt kirikus käija, ma olen võibolla huvitundja, ma olen võibolla vaimulike huvidega inimene või mis iganes. Aga seda ei ole, siis ma võin kirikupinki nühkida, annetuse anda, häädeguset teha, mida iganes, kaasa lüüa seal kooris laulda või mida iganes. Ma ei ole Kristuses. Ma võin isegi koguduse liige olla, aga ma ei ole Kristuses. Aga no, me oleme nüüd selles situatsioonis, et olen saanud uueks. Yeah. Aga kuidas selles uues püsida? Et paratamatult on see maailm, mis meie ümber on, ei ole uus. See on ikka see sama vana. Yeah. Nüüd sa pead selles uues hakkama saama või püsima jääma. Mm. Ja ma saan aru, et väljaspoolt tuleb jõud, et siis Jumala vaim tuleb meie sisse ja ta on meie sees. Aga kuidas ta jääb meie sisse või kuidas ta... Kuidas selles püsida? Kuidas ta mitte ainult püsida, vaid kuidas selles kasvada? Okei. Okay. Ainult niimoodi, et hoida väga lähedale Jumala vaimule. Sellepärast, et see asi ei ole väljas sisse. Et me võtame nagu tõdedena selle oma ajusse ja siis hakkame seda endas nagu rajama. Ehkki, kui me loeme Jumala sõna, see tuleb väljas sisse. Ja ta mõjutab meid ja ta ehitab meid üles. Kui sõna, mida me... Kui me taipame, mis asi on Jumala sõna,
et need on Jumala antud postulaadid, reeglistik, need on need rööpad, kuidas asjad tegelikult käivad. Ja ühel hetkel, kui see lambikene meis süttib, me saame aru, ahaa, mul on antud nagu uksed ja teede süsteem, kuidas ma saan liikuda nendes asjades. Siis me hakkame seda sõna endasse teadlikult nagu võtma, hakkame seda omastama, nii-öelda teadlikult omandama. Ja me saame võtta ka sellise suhtumise sellest alates, et see ongi kirjutatud mulle. Sellepärast, et see on tegelikult kirjutatud kõigile inimestele. Ta ei ole kirjutatud ainult preestritele, pappidele, paavstidele ja ma ei tea kellele. Ta on igal inimesele kirjutatud. Ja selles mõttes, kui ma nüüd söön Jumala sõna, toidan oma vaim inimest. Ja selle kohta ütles Jeesus niimoodi, et inimene ei ela üksnes leivast, vaid igas sõnast, mis nähtub Jumala suust. Kui ma toidan oma vaim inimest Jumala sõnaga, teades, kelle sõna see on, ja nüüd, kui ma samal ajal ise olen Kristuses ja ma ei luba enda ja Kristuse vahele tulla mingit nagu möga või putru või mingit pattu või mingit sellist asja, mis blokeeriks Jumala vaimu, siis sellisel juhul see uus olemine, mis minus on, hakkab välja pressima seda vana. Sellepärast, et ma leian äkki, et minul on omane nüüd teha teisi asju. Vanasti oli omane teissugused asjad teha. Enne mul oli omane teha kurja, nüüd on mul isenesest võimalik omane teha nagu head, midagi, mis on... Noh, ma leian endast teised impulsid täiesti. Mitte see, et ma hakkan ennast ümber kasvatama. Ma pean muutma oma harjumusi. Ma pean muutma oma nagu mõtteharjumusi, oma käitumisharjumusi, oma olemisinertsi. Võt see on see, millega ma nüüd sõdin selles käes olemas hetkes. Ja see küsida, et kuidas sellest püsida. Vastus on hoiduda minema vanadesse radadesse, mis on mulle nii omased. Võtta, nagu hästi kantud kinnas läheb libedalt kätte vahe. Võtta, samamoodi meie vanad mõtlemise, käitumisharjumused, reaktsioonid ja kõik muud tahavad isenesest nagu teinekord ilma, et me aru saaksimegi, tahavad esile tulla. Aga siin kõige tõhusam tõkke neile ongi see sama uus olemine, see sama Kristus meie sees, Jumala vaim meie sees. Ja kui ma seda teadlikult hindan, nagu austan seda, suhtun sellesse respektiga ja hindan seda just selles küsimuses, et ma saan aru, et mina ise ei suuda ennast juustest üles tõsta. See on Münhauseni trikk, seda, see on muinasjutt. Aga siin räägitakse reaalsusest. Ja võt, see ongi reaalsus, milleks Kristus tuli, et see võiks üldse niimoodi olla. Sest et muidu on ju kogu see Jumala sõna seadused on ju lihtsalt üks kena jutt moraalist, mida keegi ei suuda täita. Ehk et see jõud peab tulema meie sisse ja ta põhimõtteliselt päevast päeva uuendab meid ja ta kasvatab meid, ta võtab ära kõik selle vana tükkhaaval, just nimelt. Ja. Ta ei võta kõike korraga, ta teeb väga põhjaliku, meie staatus renoveerub või uuendub Jumala ees. Esiteks meie Jumala vahel nagu taastub see elu või energiering. See jumaliku elu vool meisse, mis tervendab meie keha, ravib meie haigused, meie kroonilised seisundid näiteks kaovad või paranevad üldse ära. Ja igast väga palju asju juhtub meiega. Aga just see, et see elab osadus Jumalaga. Aga see, meil on, me oleme ühtlasiga mingil viisil selle maailma keskel ja see maailm imeb seda meist välja. Ja sellepärast me peame seda kuidagi endasse taas ja taas võtma. Ja sellepärast me loeme ka apostlite tegudes, kus algkoguluse liikmed said jälle täis püha vaimu. Ja jälle said täis püha vaimu. Ja jälle said täis püha vaimu. Ehkki püha vaimu oli juba tulnud. Ja see tähendab, et me vajame ka üksteise osadust, me vajame tuge, me vajame sellele uue identiteedi kinnitamise labi. Sest et ma mäletan, kui ma hakkasin seda teed käima, mõtlesin, hommikul tõusin üles ja ütlesin, et ma olen uus loodu Jeesusest Kristuses. Ja vanitoha peeglist vaatas see sama habetunud karvane vana nägu vastu. See mõtled ja kuulad kohe peaaegu, kuidas vaenlane irvitab, et mis siin uut on. Sama vana sina, eks ole. Aga võt, nüüd on küsimus, kumma ma usun. Ja ma pidin hakkama valima, et ma usun Jumalat. Ja ütlen, et ei, tema ütles, et ma olen uus. Jumala sõna ütleb, et kui keegi on Kristuses ja ma olen Kristuses. Ma olen teinud täpselt seda, mida Jumala sõna ütleb. Ma olen punkti pealt seda järginud. Ja mitte sellepärast, et ma selle arusin midagi ära teenin, aga ma olen täitnud selle, mis mina pidin tegema ja Jumal on teinud oma osa. Kirjutab, et kui me oma patud tunnistame, on tema ustav ja õiglane. Et annab meile meie patud andeks ja puhastab meid kõigest ülekohtust. Et see puhastustöö on nagu jätkuv protsess. Ja siin on ka oluline osaldada nagu Jumalat, et ta teab, kust pihta hakata. Meie tahaksime võib-olla mõnest oma suurest sõltuvusest või patust või millestki muust pihta hakata. Võt, Jumal, võtame, viskame selle kõigepealt välja. Aga Jumal läheb millegi küll juurde, mis on näiliselt täiesti tähtsusetu ja usalda teda. Ta võtab ise, et ta teab, missugune sa oled. Ta teab sind paremini, kui sa ise oled, ise ennast tunned, eks ole. Ja kuidagi ta teab, kust asjad tegelikult kinni on, mida meie ei tea. Ma nägin kunagi vaimus pilti enda sisemusest, kui ma alustasin seda sama teed. Ja see oli nagu telefoni keskjäämed, kus vanasti olid suured juhtmed, niisugused paneelid ja niisugused asjad ja seal oli pomm plahvatanud. Seal ei olnud mitte midagi olnud võimalik tuvastada, see oli totaalne kaos. Ja ma mõtlesin, mul ei ole skeemi, mul ei ole ligipääsu sinna, appi, mida ma teen, eks ole. Aga siis tuleb Jumala vaim ja ütleb, et rahu,
mina tean, mul on skeem ja asub sinu sees tööle. Ja ta teeb asju, milles sul ei ole aimugi, mida ta teeb. Ja ta toimetab sinu sees, ta toimetab ihus, ta toimetab sinu hinge kallal, ta toimetab sinu vaimu kallal. Ja see on täpselt see, mida Taaveti laul ütleb 91. Laulus ja laul 23 ka täpselt samamoodi, et ta juhib sind vaiksete vette järde ja ta tema tervendab või parandab seda renoveeri või taastab su hinge. Et see on ka meie tunde ja meie tahte ja kõik need asjad saavad uuendatud niimoodi. Et meie osa on tegelikult püsida Kristuses ja välistada nagu aktiivselt, suhtuda vaenulikult kõigesse sellesse, mis meid nagu tahaks Kristusest eemale viia. Muide, siia kuuluvad suhted. On inimesi, kellega ma ei saa suhelda enam. Ma ei saa suhelda terve ringi inimestega enam, kellega ma enne suhtesin. Sellepärast, et suhtlemine nendega viib mind Kristusest eemale. Kas võivad olla ka takistuseks näiliselt väga õilsad ja head asjad? Jah, kindlasti. Mida sa silmas pead? Näiteks vanad sellised traditsioonid, millesse ma võin lihtsalt ära uppuda ja kinni jääda ja arvata, et selles ongi elu. Jah, kindlasti. Isegi teinekord see kiriklik vorm võib olla meile takistuseks. Sellepärast, et see vorm võib muutuda asjaks siis eneses ja me võime hakata vormi järgides uskuma, et me olemegi asja sees. Aga tegelikult meil puudub elav sisemine kontakt Jumala vaimuna. Võtake, ütleme, liturgilise teenistusega on see oht, et ma teen kõik asjad kaasa, ütlen õiged sõnad, tõusun õige koha peal püsti, noogutan ja palvetan õige koha peal just, kui kõik on õige, aga mu süda on kuskil kaugel. Ja juba vanas testamendis Jumal nägi seda probleemi ka vanas templis Jerusalemmas. Ta ütles, et see rahvas tuleb mulle huultega ligi, aga nende süda on minust kaugel. Ja see oli nendele süüks Jumala ees või ütleme, Jumal ütles, et see, mul ei ole sellega mitte midagi teha. Ja sama asi võib olla meiega täna, et me peame järgima, et see vorm, ükskõik milline see vorm on, kas on vabakoguduslik või on ta nelipühilik või on ta baptistlik või on ta luterlik või on katoliiklik või ortodokslik, seal ei ole tegelikult vahet. Aga küsimus on selles, me peame järgima, et see elav osadus Jumalaga oleks reaalne, tegelik, et meie osadus kasvaks, laieneks ja nagu saaks koguks jõudu. Et see on, mis tähendab, et ma pean tegelikult käima kohtus tihemini. Me ju eksime, meil ei tule alati kõik välja, me paneme mööda, läheme vanale rajale tagasi, ilma et me aru saame, ütleme, oh Jumal, jälle ma läksin sinna, eks ole. Kõik asjad, kõik probleemid ei lahene kohe, ka kõik asjad silmapilkselt ei kao meie elust. Ma ütlesin, et see on nagu laeva pöörame, see võtab aeg. Eriti kui on suur laev, see võtab päris pika aega. Nii et Jumal teab ka, et meie psüühika ei taluks liiga järjest kui keeramist. Me läheksime lihtsalt sassimadega. Nii et meil tuleb hakata harjuma uuega. Meil tuleb hakata seisma Jumala sõna peal. Meil on vaja hakata tunnistama ja samastuma Jumala sõnaga. Tunnistama seda. Mina olen see. See käib minu kohta. Ja kui vaenlane tuleb, ütleb sulle, et hää, sa oled see sama Veiko, sama Mart, siis ma ütlen talle, räägi Jeesusega. See vana Mart on koos Jeesusega risti löödud. Sellega on kõik. Et see on aktiivne oleviku tegevus tegelikult. Aga ma veel kord ütlen, selle põhiosa tegevusest toob esile Jumala vaim meie sees. Mitte minu tahe, mitte minu positiivne mõtlemine. Kõik see on ka vajalik. Kokkuvõtmine ja mobiliseerimine. Ma pean ise otsuselt tegema, aga Jumal minu meest suitsetamist maha ei jäta. Aga Jumal ei jäta minust avilu rikkumist maha. Vaid mina pean need otsuselt tegema. Aga selle väe neid teha saan ma Jumal. Et see tuleb seestpoolt välja, mitte väljapoolt sisse. See ei ole nii, et ma hakkan kõigepealt heaks ja siis tulen Jumala juurde. Vaid see on vastupidi, ma tulen Jumala juurde ja Jumal hakkab mind seestpoolt väljapoole ehitama. Ei maksa ka kohkuda, kui tuleb tagasi lööta. Ei maksa kohkuda, vaid tuleb otse kohe tagasi, võt tagasi sinna, kus see asi katki läks. Uuesti Jumala juurde ja jälle puhtaks ja jälle sammu edasi. Jumal ei ole probleemi sellega, et me oleme tagasi löökides ja kui me kukume lompi, ainus probleem on see, kui me sinna lompi lamame. No tihti on, räägitakse sellest, et no kui kaua, kui palju ma võin kukkuda ja kui palju on seda ja teiste kolmandat ja... No võib öelda tegelikult, et me kasvame elu lõpuni. See töö Kristuse sarnasuks muutumises ja temasse kasvamises. Esiteks piibel ütleb selle põhi ja alus on Jumala armastus meie suhtes ja meie usk sellesse armastusse. Ja teiseks, ma ei usu, et ma iialgi selles maailmas saan olla liiga palju Kristuse sarnane. Mul on alati kuskilt veel midagi teha. Et selles mõttes see on lõputav protsess, aga selle põhiosa põhjustab, see toimib üsna kiiresti, mõne kuuga, poole aastaga ja tegelikult see muudatus on nii radikaalne, et inimesed ütlevad, et ma ei tunne sind ära. Et selles mõttes jõudu jaksu, et see on täiesti võimalik, aga ma rõhutaks lõpuks veel, tegemist on reaalsusega. Jeesus on tegelikult Jumala poeg,
ta on tulnud maailma, ta on surnud meie eest, ta on üles tõusnud ja see vägi, Jumala vägi Kristuses, Jeesuse vere lepitab vägi, see toimib, see puhastab, see lepitab ja see võimaldab pühal vaimul tulla ja teha meist uue loodu, liita meid taas Jumalaga, taas ühendada meid, lepitada Jumalaga ja see võimaldab Jumala olemused tulla meisse ja hakata nii-öelda seda välja, vana välja suruma, seespoolt välja poole. See on see, kuidas see praktiliselt toimub.